Wel, croeso chi yma. Mae'n braf unwaith eto. Dwi wedi dianc o'r gell allan i'r ardd ac gobeithio bod sŵn rhywun yn torri gwair tu ôl i mi ddim yn mynd i styrbio gormod ar y neges bore yma. Mae'n wyl y banc yn tydi, a hynny ar ddi Gwener. Nôl y drefn arferol, dillun diwetha ddyle fod yn ddiwrnod i'r banciau gau, ond eleni penderfynwyd mai heddiw oedd y dydd o wyliau, gan ei bod ni 75 o flynyddoedd ers diwrnod VE, Victory in Europe, yn dynodi buddugoliaeth y cynghreiriad dros y Natsiaid. Wrth feddwl am y rhyfel hwnnw, y peth mawr ddawyr cof ydy'r rhai gollwyd. Mae arnaf ofn nad oes gen i ddim cydymdeimlad efo jingoistiaeth sydd weithiau yn cydredeg a'r cofio. Ond mae gen i argyhoeddiad na ddylid anghofio'r hyn ddigwyddodd yn y rhyfeloedd byd. Roedd yn had yn wrthwynebydd cydwybodol yn ystod yr ail ryfel byd. Ond wedi gweld beth oedd y Natsiaid wedi wneud mewn llefydd megis Auschwitz, doedd o ddim yn siŵr os oedd o wedi cymryd y llwybr cywir. Bydd weder yn aml mae mwyn ennill y rhyddid rydyn ni'n ei fwynhau rwan yr ymladdodd yn tadau yn y rhyfel. Ac mae yna elfen o wir yn hynny, mi gredai i. Doedd pawb at i'r rhyfel ddim angenrheidiwyd yn ei gredu, mynd â'n orfodaeth nath llawer yn y ddau ryfel byd. Ond mae llinellau John Maxwell Edmonds o'r rhyfel byd cyntaf yn seinio'r neges mewn ffordd drawiadol. When you go home, tell them of us and say, for your tomorrow, we gave our today. Mae sawl un wedi gweld cyfatebiaeth rhwng aberthymilwyr mewn rhyfel a'r hyn mae rhai o weithwyr y gwasanaethau iechyd a gofal wedi wynebu dyddi yma. Mae'r syniad fod rhywun oherwydd ei gwaith yn gofalu am gleifion yn cael ei taro gan yr afiechyd ei hunain ac yn colli bywydau, mae'n enyn cydymdeimlad ac edmygedd mawr iawn yn dydi. Mae hefyd yn golygu fod pawb sy'n gweithio ar y front line fel mae'n cael ei alw yn gorfod wynebu'r posibilrwydd y cant wyth i oddef ei hunain. Mae'r syniad o hunan aberth wedi dod i'r blaen y meddyliau llawer y dyddiau hyn. Ac yn sicr mae yna arwyr wedi bod wrthi y dyddiau dwytha yma. Heb iddi brisio'r aberth a roddwyd neu'r aberth a roddir, efallai fod llinellau John Maxwell Edmonds yn gofyn cwestiwn i ni hefyd. Oes yna rhywbeth rydyn ni'n ei gredu sydd werth ymdrechu hyd at aberth mwyn i drosglwyddo ein plant neu'r cenedlaethau sydd yn dod? A dim am fyw i ni'n hunain neu oes na achos gwerth rhoi'n bywydau ei fwyn? Mae rhoi'ch bywyd mwyn bywyd rhywun arall yn rhywbeth arorol i'w wneud. Rhywbeth na fydd llawer ohono ni'n cael yn galw i'w wneud chwaith. Ac eto, mae'r Beibl yn disgrifio bywyd y Cristion fel rhyfel. A'r hyn sy'n anfatol yw bywyd. Nid yn gymaint y bywyd yn meddwl amdano fo'n y byd yma, all bara 10 mlynedd ar hugain neu chydig mwy efallai. Yn hytrach fusoniaeth Iesu am fywyd tragwyddol. Y bywydau'n hunain a rhai pobl eraill. Ond ti rai oedd yn cyfri mae'r byd yma'n unig sy'n bwysig, sy'n cyfri, roedd Iesu'n dweud, pa elw a gaif dyn os ennill yr holl fyd a phorffedu ei fywyd. Beth ydydd rhywun yn gyfnewid am ei fywyd? Deud oedd o fod na ddydd yn dod, pryd bydd rhaid i ni roi cyfri i Dduw ei hun, a'r cyfrif hwnnw'n penderfynu yn tynged tragwyddol. Oherwydd mae mab y dyn ar ddyfod yng ngogoniant ei dad gyda'i angylion, medde Iesu, ac yna fe dal i bob un yn ôl ei ymddygiad. Felly, os ydych chi wedi bod yn chwilio am fasg ar gyfer eich wyneb, sanitizer i'ch dwylo a chadw at y social distancing y dyddiau yma i'ch diogelwch eich hunan. Na'r cwestiwn, ydych chi wedi rhoi sylw tybed eich tynged tragwyddol? Mewn amser o beryg fel amser rhyfel neu amser pandemig, da ni'n gweld fod bywyd yn frau, a marwolaeth yn agosach at lawer ohonom nag oedd ddim yn ei dybiad. Heddiw yw'r dydd i geisio'r arglwydd. Rwan ydy'r amser i ni wneud yn siŵr bod ni'n barod i gyfarfod â Duw. Ond mae yna gwestiwn arall
i rhai ohonon ni sy'n ymddiried yng ngras Duw. Mae gan Paul eiriau i bobl oedd yn arddel ffydd, ond o ddim ond yn meddwl amdanyn nhw eu hunain. Ni all neb meddwl o osod sylfaen arall yn lle'r un sydd wedi'i gosod, ac Iesu Grist yw honno. Os bydd i neb adeiladu ar y sylfaen ag aur, arian am un i gwerthfawr, neu a choed, gwair a gwellt, daw gwaith pob un i'r amlwg, oherwydd y dydd a'i dengys. Canes a thân y datgyddir y dydd hwnnw, a bydd tân yn profi ansawdd gwaith pob dyn. A'r syniad o gyrraedd diwedd yn hoes, a phopeth oedden ni'n meddwl yn bod ni wedi gyflawni yn diflannu. Mae'n drasic. Ond wedyn, dychmygwch ddeffro yn y byd a ddaw, a phobl yn dod ato chi a deud, am i ti rannu dy ffydd efo fi, dwi yma heddiw. Oherwydd i ti ddeud wrtha i am Iesu Grist, dwi rwan yn profi llawenydd y nef. Oherwydd i ti ofyn i mi wrando ar fyfyrdod ar YouTube. Felly, rydw i wedi dod i'r fan yma efo ti. Di cael bywyd tragwyddol. Se hynny'n wir, yna fydde unrhyw aberth fydden ni wedi wynebu fan yma, bydde fo am y cyfri. Unrhyw embaras, wel fydde fo ddim yn embaras o gwbl ddim mwy. Oes na ffordd y gallwn ni sy'n arddel ffydd, fyw y fath fywyd, fel y bydd pobl yn deud amdano ni mae mwyn ei hyfori nhw, ei hyfori tragwyddol nhw, y rhoesom ni ein heddiw. Gadwch i ni weddio. Arglwydd, diolch yn bod ni'n fyw i weld diwrnod arall. Mewn byd ansicr a ddiwn tad, da ni'n rhyfeddu at y diogelwch sydd, a da ni'n diolch i ti am y rai sydd wedi bod yn rhoi i hynna'n mwyn achub ag arbed bywydau pobl eraill yn yr ysbytai, mewn cartrefi, yn gofalu o arglwydd yn Duw. Ac eto, da ni yn sylweddoli eto mor frau ydi bywyd dyn. A da ni'n sylweddoli fod tragwyddoldeb yn fawr. A da ni o dad yn diolch bod ti wedi agor drws i ni brofi llawenydd di ben draw yn y tragwyddoldeb hwnnw. Os yna ryw rai sydd yn gwrando, sydd ddim yn siŵr o'r tragwyddoldeb, arglwydd closiat nhw. Agor i llygaid a'i calonau i weld mae pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist ydy'r ffordd i'r bywyd. Ac i ni sydd yn credu, gad i ni wario a chael yn gwario, spend and be spent, yn deud wrth eraill am werth y groes. Amen. Mae fod yn ddydd Sadwrn, ymunwch efo ni dy Sul yn yr oedfa os da chi'n gallu, a welwn i chi wthnos nesaf os fydd Duw'n caniatáu. Dan eich bendith.